Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Малум тирвал, 29 лагьай октябрдиз чи виликан зурба гьукуматда 104 йис вилик жегьилрин тешкилат, вири союздин, комсомолдин организация арадал атанва. Комсомолдин организацияда вичин вири девирда ам хьана, яшамиш хьана 73 йисан къене. И вахтунда комсомолда 200 миллиондилай гзаф жегьилар фенва. РикӀел хкайтӀа, гьам арадал гъайи вахтар, 1918 лагьай йис, авайди жегьил гьукуматда жегьилрин тешкилатар герек са, вучиз лагьайтӀа вилик квай месэлаяр кьилиз акъудун патал, вилик кьилик квай чӀехи несилдиз герек са вичин рехъ давамардай ксар. Комсомолдихъ галаз, гьелбетда, авазвай генани гъвечӀи аялрин тешкилатар, октябрятайрин, гана гьадалай чӀехибурун пионеррин ва комсомолрин. Комсомолда аялар авазвай тир 14 йисалай 28 йисалди ва и зурба гьукуматда физвай вири кӀвалахра абуру чпин пай кутуна. Къе комсомолдин баркаллу рехъ рикӀел хкун патал ва алай вахтунда цӀийи Россияда жегьилрин тешкилатар, жегьилрин гьерекатар гьихьтинбур ятӀа, и чи районда и жигьетдай вуч тухузватӀа, веревирд авун патал чи тавханадиз мугьман хьанва райондин жегьилрин парламентдин председатель Фарид Девлетханов, райондин методический центрдин директордин заместитель Абдуселимова Венера Ханвердиева ва методический центрдин пешекар Маина Надировна Аликберова. Квез хвашкалди, гьуьрметлу дустар. Чаз малум тирвал, чун сифте нубатда элкъвезва Венера Ханвердиевна квехъ, комсомолда чун вири хьанвай ксар я. Гьада чаз тербия гана, чун инсанар яз арадал гъанвай ксар я. Чаз чизва гзаф чи райондин регьберар, республикадин, гьакӀ вири гьукуматдин регьберар атайди я комсомолда, гьабуруз ада лугьудайвал гурарин кӀарар хьиз чпин дережаяр хкажна, ихьтин еке къуллугърал хкажна. Им лугьудайвал, и кадраяр гьазурдай, инсанар гьазурдай чавни тир. Квез гаф. Тир. Гьуьрметлу чи къенин элкъвей столдин иштиракчияр, гьуьрметлу чи ватанэгьлияр, сифте нубатда заз мубаракиз кӀанзава 29 лагьай октябрдиз, чна малум тирвал, къейдзава комсомолрин югъ. Комсомолрин организацияда хьанвай чи вири районэгьлийриз заз мубаракиз кӀанзава гьа югъ. Гьелбетда, има чи уьмуьрда ихьтин кьетӀен чка кьунвай организация, комсомольская организация. Зун лап рази я, что зи уьмуьрда заз гьахьтин вахтарни гана, лугьуда, йикъарни гана комсомольская организацияда гьахьна, гьа организацияда кӀвалахна, къенин чи дережаярни за чиз, чи алакьунарни вири гьа и комсомольский организациядин гьунарар я. Лагьана кӀанда, комсомольский организация жедалди чун гъвечӀи аялар яз, октябрята лугьуз, октябрёнок значокарнавай тир гьа вахтунда, аялриз гузвай тир гъвечӀи классра. Ирид лагьай классдиз акъатай вахтунда, 14 йис хьайила, чун гьахьзавай тир комсомольский организацияда. Комсомольский организациядани гьакӀ вуч кӀантӀани хьуй лагьана гьахьзавай тушир, кьабулзавай тушир. Сифтени-сифте, сифте нубатда кьабулзавай тир хъсан кӀелзавай аялар, алакьунар авай аялар. И аялри чпини устав чир хьана кӀанзавай тир комсомолдин. Чна варцаралди устав чирзавай тир. Сифте авай тир комитет комсомола школадин. Гьанал чна кьабулайдалай кьулухъ комсомольский организация школадин, къвезвай тир чун райком комсомоладиз. Гьа вахтунда чи арада чун комсомольский организациядин иштиракчияр тир вахтунда, секретарь райкома комсомола тир чи уважаемый Валентин Улуханович Ханбалаев. Исятда вичи управление образованиядин начальникдин заместитель кӀвалахзавай Къачабег Аминович, гьа чӀавуз райком комсомолда кӀвалахнавай кас тир. А чун къвезвай тир райондиз, районда мад чалай устав хабар кьада, вопросар гуда, чун гьазур ятӀа килигда, кьабулзавай тир районда. Ахпа чаз гузвай тир комсомольский билетар. Ахпа шадвилелди кӀвалахзавай тир школадин гьерекатра, комсомольский организациядин гьазурзавай кӀвалахра. Гьа вахтунда муьжуьд лагьай классдиз акъатай вахтунда председатель комитета комсомола школадин хьана зун. Чна гьазурзавай тир аялар, уставни хабар кьуна, къведай тир райком комсомолдиз, къведай кӀвачи къведай вахтар тир, кӀвачи хъфизвай вахтар тир, йиф хьайила хъфидай тир чун. Са муаллим, са касни галачиз, жувни аял тир, жувахъ аялар галаз атана, гьабур кьабулна хъфизвай тир. Лап строго тир гьа вахтунда комсомолдин жергейра гьахьиз. Кьабул тавуна, райком комсомолди элкъуьрна рахкурай вахтарни гзаф жеда. Мад сеферда гьазур хьана, мад хтана, гахкана, экзамен хьиз, гузвай тир. А школа куьтягьайдалай кьулухъ институтдин, гьахьай вахтунда институтдиз зун 86 лагьай йисуз тир, гьанани комитет комсомола авай, комитет комсомолдин секретарь хьана зун школа кӀвалахнавай кьиле, гьанани гьахьтин вилик-кьилик студентка тир, лап тир, организация тир хъсан, кӀвалахзавай чна. Гьа школада кӀвалахдай вахтундани комсомольский организацияда чаз тимуровский команда авай тир. Тимуровский командадиз вичин кӀвалахар авай тир. Физвай тир ихьтин яш хьанвай инсанрин патав, куьмекар гузвай. Емишар кӀватӀдайла куьмекар гузвай. ГьакӀа сувариз фидай. Ихьтин кӀвалахар гьа чӀавузни физвай. Ну, исятда гьабур дегиш хьана, волонтёрский организацияр хьанва, но гьа чӀавузни тимуровский команда авай тир. Чна школада гатун вахтара гзаф кӀвалахар тухудай. Чулундури багъ квай тир, чаз гектар ганвай тир совхоз Ашагастальскийди. Гьана чна гьамиша гатуз кӀвалахзавай тир. Гатуз кӀвалахзавай ученический бригададин руководительни хьайиди зун чӀехи классра авай вахтунда. Экуьнахъ къарагъна ругудаз рос фида, чагъулдариз чими жедалди керки яда, михьда. Тарлан Курбанов чи муаллимрин руководитель тир. Ахпа гзаф хъсан абурни хьана, бегьерарни ахчуна чна, 85 лагьай йисуз. Даже самый хъсан ихьтин показателар хьана ученический бригададиз чи республикада. Гьа и аниз килигна райком комсомолдин къарардин бинедаллаз чи школадин аялар экскурсиядиз ракъурна. Са йисуз Волгограддиз фена абур. Галай гуьгъуьнин йисуз абур фена Ригадиз. Гьахьтин шикиларни амазма чи школадин альбомда, гьахьтин исторический. Венера Гьамидовна, заз куь гафаризни къуват гуз кӀанзава, чун комсомолдин чӀехи вуркӀцӀар я. А заз, зини са шумуд йис комсомолдиз бахшайди я, куьне инал лагьай ихтилатар къуватдиз фин патал за лугьуз кӀанзава, и чи Фарид стхадиз, гьелбетда, а девир акунач, амма и чӀехи гьукумат чкайла арадиз атана, адаз мумкин гьа комсомол, пионер я, вуч я чир тахьун. Гьавиляй чи тамашачияр исятда жегьилар гзаф ава, гьар жуьре ихьтин тешкилатарни аваз алай вахтунда. ЯтӀани чаз экв къалурай, чаз рехъ къалурай ихьтин жегьилрин тешкилат тир комсомол, гьадакай лугьуз кӀанзава, чаз ихьтин мярекатар жедайла, чна тешкилдайла, вири инсанар, гадаяр, рушар, стхаяр, вахар хьиз гьа къайдада шаддиз ихьтин гьевес кваз чун гьахьтин чкайриз эгечӀдай. За совхоздин сифтегьан организациядин секретарь тир, са кьуд-вад йисуз кӀвалахда. Чаз авай жегьилрин бригадаяр, комсомольский молодёжный бригадаяр лугьуда. Эхиримжи йисара лугьун хьи, ну, гласностар, гьахьтинбур хьайи вахтунда комсомолрин тешкилатриз генани еке мумкинвилер гана, адаз пулар къазанмишдай, гьахьтин кӀвалахарни хьана, гьавайдера жегьилрин центраяр арадиз къвез башламишна, ихьтин гьерекат кутуна. Ибур вири, гьелбетда, чаз руьгь кутадай кӀвалахар тир. ГьакӀни лугьуз кӀанзава, комсомол жегьилрин тешкилат яз гьукуматдини адаз еке къимет гана, ругуд гьукуматдин орденар гана. Им, гьелбетда, еке кӀвалах тир. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава, дяведин вахтара 3500 кас Советский Союздин Геройвилин тӀварар гана комсомолдиз. Венера Хайрудиновна, заз куьне инал са кьадар шикилар гъана, гьелбетда, им тарих я, им куь тарих хьиз, чи виридан тарих я. Гьана гьа и шикилра чи тамашачийриз гьа девирдин рангар, гьиссер къалурна кӀанзава. Чухсагъул, за лагьайвал, 86 лагьай йисуз чун гьахьна Дагестанский государственный педагогический институтдиз. Гьанани сифте ихьтин тешкилат тир чи комитет комсомола. Гьа комитетди комсомолди кӀвалахни къизгъиндиз физвай тир гьа вахтунда, студенческий организация арара. Чун кьвед лагьай курсуна как пионервожатыяр хьиз, как вожатыяр хьиз ман фена чун Самур лагердиз. Гьана аялрихъ галаз гзаф кӀвалахар тухуна. Гьанлай гъейри чун ихьтин кӀвалахар давамарун патахъай чун са сеферда фена детский инфекционный больницадиз. Аялрихъ галаз ихьтин встречаяр тухуна. Зи рикӀел алама, больницадиз фейи вахтунда чна даже дежурствояр тухуна. Исятда, допустим, волонтёрри тухузвани ахьтин куьмекар больницайриз фена. Гьа чӀавуз чна как комсомолди абур хьиз, гьа вахтунда гьахьтин кӀвалахар тухузва. И кӀвалахар и гзаф хьунивай, и хъсан хьунивай, 91 лагьай йисуз эхиримжи курсуна авай вахтунда чун, чпи пединститутди къарардин бинедаллаз комитет комсомолди и профсоюзный комитетди, и институтди ихьтин лап активный участникар чун командироватьна выездной поездкай, недельный поездка хьана ам Рига, Москвадиз. Гьанрани гзаф чкайриз фена чун. Гьанлай гъейри чна студенческий отрядар хьана. Ригадиз фейи вахтунда чун къвалав гвай Юрмала шегьерризни фена. Чун концлагерь авай тир гьана Саласпилс лугьуз, гьа лагердиз экскурсиядиз фена. Гьахьтин гзаф ихьтин школа искусстводиз фена чун, органный музыкадиз яб гуз гьанриз фена, Эстониядиз фена. Ихьтин гзаф, ихьтин хъсан, хийирлу ихьтин поездкаяр хьайиди. Ибур гьакӀ жезвай кӀвалахар тушир, ибур жуван, чна зегьмет чӀугуна, ихьтин кӀвалахра еке иштираквал авур вахтунда чаз как благодарность хьайи кӀвалахар тир. Гьанлай гъейри чун кьве йикъан ихьтин поездка чаз гана Гунибдиз, Орлиное гнездодиз, чун фена Шамил хьайи ихьтин исторический хьанвай, вичи иштираквал авунвай, дявеяр фенвай, Царский Поляна лугьудай чкадал, Ворота Шамиля, ихьтин чкайризни фена. Гьа вахтунда чна аялри ихьтин шефство тухвана, школада авай аялрихъ галаз чун Дербентдин крепостдиз кьве сеферда хтана. Гьа ихьтин кӀвалахар гзаф организоватьдай чна комитет комсомолда. Адалай гъейри факультетский газет авай чаз, «Физика» лугьузвай тир чи газет, физический факультет кӀелнавай за. Гьани редакторвилин хьана зун с первого курса по пятый курс. Ихьтин общественный кӀвалахар гзаф тухвана. Чаз аквазва Венера Хайрудиновна как пешекар хьиз, комсомолди куь тербияламишна, исятда куь и районда жезвай гзаф мярекатрин, гьа мярекатар тухузвай кас я, тешкилатчи я, гьелбетда, им вири чи комсомолдин кӀвалах я. Куь гафарал ам яз, алава яз заз мад и чи комсомолдин тариф ийизни кӀанзава. Гьа вахтара гзаф жегьилар авайди тир комсомолдиз вичин туристический агентство «Спутник» лугьуз. Гьа вадед фейиди я ина Дагъустандин командадихъ галаз са керетар чи районда, маса районра кӀватӀ хьана, гьахьтин жегьилар фейиди Германияриз, Болгарияриз, Польшадиз, зун фейиди я. Гьа кӀвалахар чи Россиядин, Закавказьядиз, Тифлисдиз, Бакудиз, Армениядиз, Еревандиз, гьа вадед фейи гьахьтин шагьидар яз, гьа вадед ягъай шикилар амазма. Чаз гьакӀни чизва чи, куьне тӀвар-пар, Къачабег Эминович комсомолдин съезддин делегатни тир. Гьеле гьахьтин хъсандиз кьабулзавай тир чи Къачабег стха, Къачабег стха ихьтин, вуч ихьтин жегьилрин халисан башчи тир, кьиле акъвазнавай тир, гьада ихьтин гьерекат, рехъ кутада гьахьтин. энергия авай гьахьтин кас тир. Абуру вири исятда чи вилер карагзава, ишкилар аквазва, девирдин гьерекатар. Алай вахтунда комсомол чкадал кьулухъ гьелбетда гзаф вахтар алатна, цӀийи Россияда цӀийиз жегьилрин тешкилатар кӀватӀзава. Исятда Россиядин школьникрин гьерекатар, движение, Российское движение школьников лугьузва, юнармейцы лугьуз ихьтин тешкилатар авазва. Ва гьа и кӀвалахни акьван тарих авачтӀани, яваш-явашди арадиз къвезва, абуру чи жегьилрин фикир желбзава, гьабур са квел ятӀани машгъуларзава, гьабур кӀватӀ жедай мумкинвилер гузва. Гьа и кӀвалах тухузва чи районда Маина Надировнади. Маина Надировна, чаз куьне и Российское движение школьников, жегьилар патал, аялар патал тухузвай кӀвалахдикай, гьа тешкилат гьикӀ тешкилна, мус тешкилна ва чкайрал физвай кӀвалахдикай ихтилат авуна кӀанзава. 29 лагьай октябрдиз 2015 лагьай йисуз президентдин указдалди цӀийи общественная организация арадал атана, Российское движение школьников. Гьам чи райондани 2016 лагьай йисуз кӀвалахиз чунни башламишна. Вири школайра физва кӀвалах, вожатыйри гуьзчивал тухузва, чӀехивал, ва вири школайра чпин отрядарни ава, са шумуд направлениеда кӀвалахзава, юнармейское движение и волонтёрское движение, ибур ихьтин къуватдик квай движение, направление. ГьакӀни чи аялар 2000-далай виниз зарегистрированный я гьа сайтдал, Российское движение школьников. КӀвалах физва, юнармейское движение вири школайра ава, отрядар 400 аял кьван агакьна, са вад-ругуд школада чаз формаярни ава. Волонтёрское движение гьакӀ, гьамани гьа школайра, вири школайра отрядар физва, кӀвалахзава, куьмек гузва, вири мярекатра участие ийизва. Гьихьтин мярекатар тухунва исятда, гьа аялри гьа кӀвалах дуьз кьатӀизвани, ахпа чкайрал кӀвалах тешкилнавай гьалдикай, заз чиз, вичи четинвилерни авачиз туш. Авани гьахьтин четинвилерни? Ну, ихьтин четинвилер ава, аялриз чпиз ашкъи ава, абуру чпин сертификатарни къачуна ихьтин хуьрера кьилди яшамиш жезвай яшлу инсанри, ну, шефство хьиз. Вожатыярни галаз гьабуруз куьмекар гуз, гьар вацра физ, мярекатар, ихьтин сувариз фена чпин ийизва. Алай йисуз чна всероссийский конкурс Присоюзного центра добровольчества выигратна. Вот чаз гила ахъайзава чи районда гьа центр, чи кӀвалах аялрихъ галаз, ну, генани вилик фидайвал. Чаз ихьтин желающий аяларни школайра доброволецар гзаф ава, куьмек гуз кӀанзавай и кӀвалахдиз. Чухсагъул, чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, чи дуьньядин чемпион Фарид Девлетханов, райондин жегьилрин парламентдин председатель я, ам райондиз хтайдалай са жуьре виле акъадай хьтин кӀвалахарни хьанва. Фарид стха, жегьилрин парламент райондин квел машгъул я, гьихьтин месэлаяр гьада вилик квазва, квел вуч ийиз алакьна ва вуч куь планрик ква? Чухсагъул. Къе заз ван атанвал, итим комсомолрин югъ я, гьабур зун хьайила комсомолар чкӀанайди я. Мамадин ахъайзавай тир, ну, итим комсомолрик абурукай сад. Ябни гана, разница еке ава. Ну, и вахтундизни килигайла, куь вахтундизни килигайла, лап, ну, и гагавал интересный затӀ тир гьа чӀавуз генани. Аллагьдиз шукур, квез Аллагьди генани къуватар гурай. Ахпа чи рекьяй, гьа молодёжный парламентдик чаз 25 депутат ава, жегьилрин рекьяй, от 18 до 35 лет. Ахпа чаз ихьтин программа ава, гьар йисуз чна ам ийизва, гьам кьиле гьар вичин вахт авуртӀа ам, ну, тухузва. Ахпа заз чухсагъул лугьуз кӀанзава Венера Халандиевнадизни, Маина Надировнадизни, лап еке чаз гьар йикъан чаз поддержка ава. Спорткомитетни санал хьана чна тухузвай мярекатар гьа абур. Ахпа и чи райондин муфтиятдини лап ихьтин нравственный воспитаниедиз. Исятда чаз аквазва, гзаф воспитание интернетда къачузва, Европадиз чпи кӀвалах ийизва, икӀ чи аялар чӀуру рекье твазва. Исятда акурвал, и военно-специальная операция, ну, заз аквазма интернетра, анра гзафбуру чи жегьилри поддержка ийизва Украина. Гьам хъсан туш, чна гьар рекьяй хъсандиз кваз кӀвалахна кӀанзава, чтобы ихьтин чи Родина маса гуз жедайвал. Гьам сифтени-сифте чун хьана кӀанзавайди. Армиядиз фейила заз акурди я чаз, гьикӀ гьам подготовка яз, зун пулемётчик тир, командир отделения тир. Гьанани гьа ихьтин кӀвалахар, и командир полка, командир роты ответственный хьиз ам эцигзавай тир зун, чтобы ихьтин са мярекат затӀ мад тухудайла. Ахпа чир хьайила туш за дуьньядин ам вугуд атайла, ана атанвай тир проверка, чтобы нормативар кьабул ийиз. Гьа нормативар сифтени-сифте заз сдавать тир, гьана спортивный третий класс военный къачур тир, ахпа за уже, зун эцигнавай тир чӀехидвили, за уже офицеррикай кьабулзавай тир нормативарни. Гьам, ну, ихьтин интересный вахтар тир гьа армияни. Ахпа генани чаз, чна гьа хтайла кьулухъ са где-то 85 мероприятий, акций, ну, совместно чна тухвана. Гьаник вири квайди. РДЖ, гьа райондин, ну, образованидин, там, ну, гьа районо, гьа идара, ахпа и спорткомитет, молодёжная политика, гьа муфтият чи райондин. Чна в общем тухвана где-то 85 мероприятий, гьаник ква, школайриз фей, жегьилрикай рахун, гьана чна розыгрышар авуна. Гзаф аялриз чизвач чи Южный Дагестандин история. Чна гьана розыгрышар тир, дуьз отвечать авунвайбур чна ктабарни гузвай тир, гьахьтинбур ийизвай тир. Ахпа тренингар тухвана, форумар тухвана, и гьикьван мероприятияр чна катаватал, круглый столар ийиз, гьабур, шумуд субботник тухвана. Ихьтин обращение ийиз кӀанзавай тир чи районда авай инсанриз. Ихьтин, ну, ихьтин чкаяр авач, ихьтин иял яда, дакъатар, шейэр абур яда. Пакетар гъизва залан, а гьабур хъвана тӀуьна, гьабур кӀватӀна, ам ийизвач. Бес аяларни жезва гьабур галаз, аялриз лагьа. Са ихьтин наставление, са ихьтин ам я. Исятда где-то са 50 тысячди грант выигратьна. Гила недавно за акъвазнавайди вил са пул къведайди. Именно гьа направление экологии. Потому что зун Общественной палатадин республикадин эксперт я, именно за направление къачунвайди гьа экологиядин. Заз аквазма исятда чи инсанри гьикӀ, ну, чпи тухузватӀа, гьикьван субботникар авуна, гьикьван абур авуна. Просто, ну, патарай атайла, например, атана муьжуьд шегьерда турагентствойри чӀехибур, недавно са где-то са пуд варз вилик, гьабуру чун айибарна, дуьз лагьайтӀа. Абуру лугьузва, им икьван иер чкаяр я лагьана, бес ибур михьивал я, ам ийизвач лагьана. Ахпа за вуч лугьуда, за лагьана, гьабур чна дуьзар хъийида. Главайриз ихьтин поручениени чи молодёжный рекьяй, чи парламентди, чтобы са ихьтин наставленияр авурай, гьар чпи советда, ну, ихьтин указанияр абур эциграй, если гьина мусоркаяр бес жезвачтӀа, гьабурни кьиле туна, гьабурни кутуна, гьар адаз не отвечать авуртӀа, гьабурни авуна. Гила лагьайтӀа, чна урнаярни эцигда, ай чна выигратьна грантлай, килиг ихьтин самый проблемный ихьтин чкайрал, чтобы, ну, аялри къафе затӀ мад тӀуьрун, чтобы гьаниз фин гадардайвал, гьа экологиядин направлениеда чна са тарар, абур ихьтин мероприятияни тухуда. Ну и в дальнейшем, гила зун рахада чаз Марина Сеферовна авайди я, Зугьаркентский са хала я, лап хъсан. Гьада гьа и направление грантлай лап викӀегь дишегьли я. Гьам гьа экспертвилиз, виринра ам ийизвайди. Ахпа гьабурни приглашатьна чна са югъ эцигна, ихьтин ответственный хъсан аялри, кьил авай аяларни кӀватӀна чна дуьз проектирование гьикӀ ийидатӀа, гьикӀ грантар выигратьдатӀа, гьа направление гъиле кьуна гьам тухуда лагьайтӀа. Сагърай, сагърай, Фарид, гьуьрметлу тамашачияр, чаз рикӀелни хъийиз кӀанзава, Фарид Девлетханов гьа и жегьилрин тешкилатдин кьиле акъвазнаватӀани, ихьтин районда ихьтин кӀвалахар тешкилзаватӀани, гьам вуч ихьтин гзаф ихьтин крарин кьиле акъвазнавайди вичин къуватдалди, вичин такьатралди, ихьтин гзаф ихьтин кӀвалахар авунвай кас я, гьавиляй адаз вичин хуьруьнвийрин арада, гьакӀ и районэгьлийрин арада еке гьуьрмет ава. Фарид стха, заз куьне ихтилат авун кӀанзава чкадал жегьилар тупламишиз алакьзавани, чкадал гьихьтин кӀватӀалар, ядрояр арадал гъиз жезвани, вучиз лагьайтӀа гьабур гьар хуьре гьахьтин са вад-цӀуд кас хьайила, санлай къачурла, ихьтин еке тешкилат арадал къведа. За гьакӀни внимательно яб гузвай тир Венера ханумди ахъайдайла, санал и кӀватӀ жез, ам ийиз. Гьа чӀавузни килигайла, исятдани килигайла, гьа чӀавуз жегьилриз раб хъсан икӀ акатна, сад-садаз фена куьмекар гуз, гьахьтин абур, ну, за уже представлятьна. А исятда авай жегьилар совсем масабур я. Са ихьтин задача задумать эцигдайла, гугьулвал ийизвайди я. Югъ-йиф а телефонра ава. Ну, гьам сифтени-сифте вина я дидедин, бубадин, потому что гьабуру дидейри, бубайри всё равно гьа комсомолра хьайи ксар я, всё равно. Гьабур чир хьана кӀанзавайди я, жегьилрихъ галаз жедайла, са дуьз кӀвалах ийидайла, ам ийидайла, аялриз вахт жезвай туш чӀуру кӀвалахар ийидай. И гьакӀни ихьтин са призыв авай тир, именно, чтобы гьар дидедин, бубадин юкъуз вахъдайвал, чпин аялар ракъуррай, ихьтин мярекатар хьайила, ихьтин молодёжный абур хьайила, чаз ава ихьтин волонтёрское движение, организация, гьаник экечӀуй. Гьана чна всё равно санал кӀвалахзавайди я, сад-садаз поддержка гуз, са ам ийиз, гьа, единственное, гьа проблема ава, а винел авай хуьрера, гьа направлениеда, ну, жегьилар вири физва патариз, ихьтин ответственный аялар са затӀ ийиз кӀанда, гьабурни уже школаяр куьтягьиз вири кӀелизни физва, гьа активный аялар лап гзафбур фейи йисузни фена кӀелиз школа, ну, гьабуру чпин уьмуьрни амун кӀанзава, диплом затӀ мад хьана кӀанзава. А исятда авай аялар са тӀимил пассивныяр я, са тӀимил ам я, са учно придуматьна кӀанда Аллагьдин куьмекдалди, чтобы гьабур, гьа аяларни берло гадар акъуддайвал. Сагърай, Фарид, куьне дуьз лугьузва, девирдин акунар гьахьтинбур я, исятда телефонар, гаджетар, гьабур аваз, вуна лугьузвай пассивность, гьам акъудун патал, гьа ихьтин жегьилрин тешкилатарни арадал къвезва, куь зегьмет, куь, лугьудайвал, жуван примердалди, чешнедалди, заз чиз, гьа и кӀвалахда дегишвилер тун кӀанда. Заз чиз, гьа кӀвалах чалай алакьзавайди аквазва. Квез кӀвалахда агалкьунар хьана кӀанзава. Къуй, белки, комсомолдин девирда хьтин еке алакьунар тахьайтӀани, са виле акъадай хьтин жегьилрин тешкилат авайди, жегьилар авайди, заз чиз, ашкара чаз жеда. Квез къенин передачада иштирак авуна чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къуй жегьилрихъ галаз тухузвай кӀвалахда агалкьунар хьуй. Къуй чи жегьилар чи республикадиз чешне къалурдайбур хьуй. Сагърай.